Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, Jisu Khristo bosi saisa ha tuimo ni kautma se. Abo ni kautma no se tini nrao bai khe Isor ni kautma chung sai nalaima chung khelai na. Nai di, chung lainai class wo chung salai ha, bosi snima Antichrist ha tuimo ni kautma rao chung salai ha. Nai di, arphuh somoi yo chung nuh ha, Jisu Khristo Armageddon rao ongnai rao panda bung phaikhlai ou. Abo no se second coming hing ye chung salai ou. Jisu Khristo dophi ni ma purthimbi yo phaimo. Nai di, bung Jisu Khristo purthimbi yo bung phaipai mi yakgu le tma kma no hing sing khe, abo Armageddon rao no bung mchempai khe, bung bosi saisa ha tuimo panda bung juga nai se. Abo jugamo le brekhe hing sing khe nai di, skangther wo chung sima le, abo Antichrist ha tuimo ni bosi yo, abo Antichrist bai khe mthoi hoihnai rao, abo 66 number no la ya ye mthoi hoihnai rao, brao se skang bahchaphi nai se, kthoi ni brao bahcha nai se. Jisu Khristo bai pal brao tongsinai ni panda bosi saisama ha tui thing yo tongsinai rao panda wo. Khe mang tohphi ya ye, joto suh arphuh no smai kcham ni khathoinai rao, brao pho bahchaphi nai se. Jisu Khristo bai pal bosi saisama ha tuimo tongsinai ni panda wo smai kcham wo joto suh thoi thanngnai rao, brao pho bahchaphi nai se. Akhe smai kta ni le hing sing khe, smai kta le rapture se khosa thing ha. Akhe Jisu Khristo phaikhlai phuh se, Jisu Khristo bai pal phaikhlai nai se brao le. Akhe abo thohphi ya tre ro chung sima le kma hing sing khe, arphuh no Jisu Khristo purthimbi yo bung bichar khe nai. Poing bai bera no bung skaoh nai se. Abo ni kautma chung Khupor Kaham Mathai ro chung pore khe chung mai ou. Poing bai bera no bung skaoh nai se. Akhe mang thohphi ya aro chung tre keha sima, Jisu Khristo bung purthimbi tong pho sanamo ni kautma. Abo kautang Bible wo chung pore na. Khupor Kaham Luk bsung 17 ni tang 34 ni ching yo chung pore na. Ang nrao no sa ha, abo sal wo le thuthai khongha wo knoi thumo ni keha no khe tuinang yag nai, tre keha no khebu khuinang yag nai. Arphuh wo broi knoi khe mai su tongmo ni keha no khe tuinang yag nai, tre keha no khebu khuinang yag nai. Brouh knoi kheto wo tongmo ni keha no khe tuinang yag nai, tre keha no khebu khuinang yag nai. Nai di, bo kautma Jisu Khristo samo le tma hing sing khe, bo kautma le rapture ni kautma ya. Bo chung bisi ba, bo no chung rapture ni no tui ye chung salaimo chung khnalai ou. Bo se Bible scholar rao le sa ou, bo le rapture ni kautma ya. Bo le poing bai bera no skaohmo ni kautma se. Nai di, aro chung sima le, je brouh khuinangnai rao se kaham. Nai di, rapture le chung si ou ne, rapture ni saoh wo le khuinangnai rao le hamya se, brao le bosi snima, Soitan ha tuimo mai si nai se. Bo se bo kautma le, je brouh khuinangnai rao le Jisu Khristo bai pal bosi saisama tongsinai panda se. Bo se tinangnai rao le, brao le abo bosi saisama, Jisu Khristo bai pal bosi saisama wo tong ni mchang ya rao se. Abo se brao no tinangnai se. Bo ni kautma se bo le rapture ni kautma ya se. Keha no khe khuinangnai, akhe keha no khe tinangnai hing ou. Brouh kthar no bung saikhouhmo ni jora se. Poing bai bera no skaohmo ni jora se. Boro kautma no chung sinai nang ou. Khe mang thohphi ya, aro chung tre keha sima le, nai di, Jisu Khristo bung second coming chung salai ha, Armageddon ron ongnai panda se bung phaikhlai nai. Kuarai kphuih yo ka ye bung phaikhlai nai se. Tre gbangma usom rao no tuibi ye. Abo usom rao khe taibo chung salai ha, abo khe rapture ni somoi yo smai kta ni brouh rao khathoinai rao rapture khe tinangnai rao, brao bai pal kuarai yo ka phaikhlai nai se. Bo se chung sima tre khe ha, nai di, Jisu Khristo le ro purthimbi yo phai ya arphuh wo bung poing bai bera no bung skaohpai nang khe, bung no uchih sorgo thanngphi ra nai se sra ni baoh panda wo. Uchih bung phaikhlai phi nai se bosi saisa ha tuimo panda wo. Abo ni kautma le chung bro mai sing khe, Zakharia duari se bo kautma no bung sasa ou. Bo le kautang chung pore na. Zakharia bsung 14 ni tang 4 chi tang 4 ma no pore na. Abo sal wo le bung salka bai Jerusalem ni buskang wo tongnaima Olib hathái sahka wo se kasam jara ye bahchanai sei. Akhe abo Olib hathái se salka salthang khe kphaohnoi ong ye kchar wo harung kuarma khe ong thanngnai sei. Abo dei ong ye abo hathái ni banglaibu hakang khaoh bai knoihnang thanngnai, akhe tre baohlaibu aola bai thanngnai. Ro chung kma mai, Zakharia le sasa ou, Olib hathái sahka wo se kasam ja ka ye Jisu Khristo phaikhlai nai se. Bo kautma le Jisu Khristo purthimbi yo phaimo ni kautma se. Jokhon bung kasam kái abo Olive hathái yo bung kaphai ha sing khe, salka salthang khe abo hakphouh ni khe ye hor masa subaihkhouh nai se. Ro Bible kautang chung tla wo chung pore khlana khe mai ou. Hor masa su hing khe volcanic ong ha na. Abo baihkhouh nai se, Jisu Khristo jokhon purthimbi yo kaphai ha sing khe. Asuh jora wo krima sa khe ma jora ong nai se. Nai di ro chung siatma, Jisu Khristo purthimbi tongnang phuh wo, bung kchuha wo kasanang thanngmo, zaga le bro sing khe, Olive hathái ni ching se. Olive hathái ni ching se bung kchuha wo bung kasanang thanng ou. Abo dei khe se bung bini phaikhlaima, bini dophi ni ma phaikhlaima pho, abo Olive hathái wo se bung chih phaikhlai phi nai hing ou. Olive hathái yo chung ar khe chung, taoh wo chung, Israel ha rao chung thanng nai khe nuh ou, Jisu Khristo ni footprint tong ou, bini yapaikho tong ou, bung sorgo thanngmo ni yapaikho. Aro se bung chih kasam kaja ye bung phaikhlai nai, are hing ye se Bible scholar rao le sa ou. Ri to chung siatma, abo Olive hathái yo keha hotel snammo tong ou. Abo hotel ni mung khe Seven Arches Hotel hing ou. Abo snamnai wo panda wo, nouh yarung khehnai phuh wo, abo ha wo khehnai phuh wo, aro geologic scientist rao maikhouh mi, chai nai mi abo ha no, abo brang hotel tangmo ni bsing thaoh le major volcanic brang tongmo sikhouh ou. Major volcanic aro bsing se hor masa su, major volcanic tongmo no brao sikhouh mai ou. Nai di ro chung siatma le, jokhon Jisu Khristo aro abo Olive hathái bung kaphai ha sing khe abo volcanic se pehkhau thanng nai se. Pehkhau se kphaoh noi khe ong ye se hor masa su baihkhouh nai se. Abo ni kautma se to chung sisao ye tong ha, nuhsao ye tong ha. Abo Olive hathái wo se bodei khe hor masa su ha bsing yo hiyo ye tong ou. Abo pehkhau nai se. Abo ni kautma no chung silai na. Akhe ma taoh phi ya, Jisu Khristo abo dei khe phaikhlai ha sing khe bung Jerusalem wo tong ye se bung raja chánai bosi saisa. Are sing khe bung abo Jerusalem no bung chih kta khe snam phi nai se. Tma mi sing khe chung si ou bo, Armageddon ron laimo ni somoi rao wo pa bo Jerusalem bai bi ye nosto ongpai thanng nai se, destroy ong thanng nai se. Abo no se bung chih bung saisa ha tui ni panda bung snam nai se. Abo ni kautma Isaia diary sasamo chung nuh ou. Isaia diary song 21 ni tang 3ma. Tma hing khe, Kchusoyang le Zion no khabsang nai sei, bung khabsnang nai sei, abo jesuh baihkhruh thanngmo zaga ni brouh rao no. Akhe ang Eden dei khe nai sei abo zaga ni hachuilung no, akhe aro ni haphaih kraing no Kchusoyang ni bagan dei khe nai. Khakahamma bai khakchangma, hambai rimo bai rchahmung ni khorang aro bsing yo ong nai. Nai di, Isaia diary le sasao tong ou. Joto suh baihkhruh thanngmo abo Jerusalem wo, abo Zion hathái yo Eden bagan dei khe nai hing ou. Tma mi sing khe Jisu Khristo bosi saisa ha tui nai se. Yarmo panda se abo Eden, abo zaga, Eden thaiblung dei khe, Eden bagan hammo dei khe, abo Jerusalem zaga no Kchusoyang Isor khe tuisa phi nai se, Jisu Khristo ni baoh panda wo. Bodei khe se chung nuh nai se. Tma mi sing khe abo le millennium kingdom se. Jisu Khristo ni sal se. Akhe chung siatma, Jisu Khristo bung bosi saisa ha tuimo ni borsi wo le, brouh bai brouh khakchanglaimo jora ong nai se. Ron onglaimo nuh nai ya ang phuh le. Tma mi Jisu se ktorther ni ktorther, raja the ni raja khe, bung se tuiphang houhgra leadership kaham khe bung se ha tui nai. Eno panda se keha deso deso ron onglaimo nuh nai ya. Onglai ya. Bung se joto no control khe Jisu Khristo ha tui nai se. Millennium kingdom hing ou, khakchang khusi onglaimo ni jora se. Abo ni kautma Mika ni boi yo chung pore khe chung nuh ou. Mika bsung 14ma ni tang 3ma. Jati jati rao ni bsing yo bung se bichar khe nai, akhe bung se buzu khe nai, jati kraoh kraoh, kchal kchal wo tongnai rao no pho. Are ong khe, brao gáda ni phal khe nai sei, brao ni seing rao no, akhe kol keda rao no skah skongkhai khe ye taoh nai. Jati bai jati seing khosa ye bahcha ya ong nai. Ron pho brao tre snunglai ya ong nai. Nai di ro chung kma mai. Seing rao no se gáda ni phal khe naiha hing ou. Mami chuh ya thanng mi. Tailaima jora kroi kha, ron kroi kha panda wo se. Boro khe se kol keda no khebu skah skongkhai khe bang snam la nai, are hing ou. Akhe jati bai jati seing khosa ye bahchalai nai ya, are hing ou. Ron pho brao tre le snunglai nai ya. Ron ongma, Jurdon bo panda ron onglaima, tre le brao practice khe nai ya. Are sa ou. Bodei khe se Jisu Khristo hatai phuh ni somoi le asuh khakchang khusi khe chung nuh nai se. Khakchang khusi khe nuh nai se. Akhe Jisu Khristo hatai phuh le spo spo tong sinai sing khe, tai phuh chung salai ha, skangther wo chung siatma khe abo 666 no la ya ye tongnai rao. Abo Antichrist sa wo la ya tongnai rao. Brao khe phola ni bsaoh glorified body khe brao tong sinai. Akhe mang toh phi ya, smai kcham ni joto suh khathoinai rao pho, brao pho no tong sinai glorified body khe ye. Akhe mang toh phi ya, smai kta wo khathoinai rao, abo rapture khe tingnai rao, brao pho no abo Jisu Khristo bo sraisa hataimo somoi yo glorified body khe brao pho tong sinai. Khe mang toh phi ya tre rao chung siatma khe, abo Antichrist hataimo ni bosi yo, number 66 no la ya ye, Jisu Khristo no khathoi ye thanngnai rao, Jisu bai khe uaingsouh ye brao no mthangnai rao, brao le brao ni bsaoh ba bsaoh, bahai ba bahai mthoi khe no brao le, aro Jisu Khristo ni bosi saisamo hahsoing nai. Akhe brao le lalai phi nai, abo dei khe se brao bsa mai phi nai se, abo dei khe brao bsa ye phi nai se abo somoi yo. Bo se abo tai phuh sa dei, rapture khe tingnai rao, akhe joto suh smai kcham ni bahchanai rao, brao le glorified body se, brao le tre lalaimo le kroi kha. Brao le thoi ye bahchamo bsaoh se. Bo se abo Antichrist wo, brao le thang tong ye hahsoingnai rao le brao le lalai phi nai se. Brao le bsa mtoi mai phi nai se, bodei khe ye phi nai se. Bodei khe yemo ni somoi se chung nuh ou, Jisu Khristo bosi saisa tuipaimo ni yakgu khe kmangnai ha sing khe, arphuh ni brouh rao se Jisu ni sutur khe bahcha phi nai se. Jisu ni sutur khe bahcha phi nai se. Nai di, Jisu Khristo bosi saisa ha tui phuh le, Soitan no le choh se te nai. Chung Bible pore khe chung mai ou na. Soitan no le bosi saisa wo panda wo hakhor skok krimo se Soitan no le choh te nai. Bo se ro chung nuhmo le kmai sing khe, Soitan kroi tha wo se, abo brouh rao le, brao le bsa mai ye, brouh rao ye phi nai ba, a brouh rao se uchih Jisu ni sutur khe bahcha nai se. Jisu ha tuimo no naimai ya khe bahcha phi nai se. Yar mi ro chung sima the le kmai sing khe, Soitan kroi tha wo se, brouh ni khaphang kha hamya bai khe se, Jisu ni sutur khe bahcha nai se. Yar mi chung tong salai ou, ang le Soitan tongmo panda se, ang le bodeima pap samung tang ou, Soitan no solaimo panda se ang bodei khe ong, bodei khe ong samo, arphuh le Soitan kroi, solainai pho kroi. Bo se, brouh ni khaphang kha hamya tui ye se, Jisu ni sutur khe bahcha nai se. Yar mi to chung siatma, to chung Soitan no so dosa ri phung pai ya. Soitan no dosa ri phung pai ya. Nai di chung siatma ro the phehse mchu tha. Nai di chini khaphang wo hamyama baihkhouhmo panda se, Soitan khe bo no hor chung thing bol sto sing hina se Soitan le. Skang the chini thing se hamyama, khaphang hamyama, pap samung baihkhouh ou. Abo baihkhouhmo no se Soitan khe phaing ri nai ha se. Bori khe se brouh rao pap samung tang ou. Soitan no chung dosa ri nung ya. Tai si ya pho Adam bai Hoba ni saoh pho chung are khe uaingsouh khe nuh ou. Abo Hoba le abo bthai no chá mchu mi are sa nai ya. Sampha thanng khouh ma nai ou. Bung sampha thanng naimo bthai ma di yo se Soitan khe sole khui ha. Chá di ma phung ya. Bodei khe phil khui ou. Yar mi skang the ro chung sima la chung pap samung baihkhouhmo le chini bkha chi hamyama. Chung mchumo ma se chung baihkhouh sabi ou. Aro khe Soitan khe chung no phaing ri sing ha. Hor chung thing bol stao singmo bthai ma hna. Yar mi chung sima nai di ro chung nuh ha, Jisu Khristo bodei khe bosi saisa khe joto khe khakchang khusi khe ha tuimo ni bosi yo se áda le, khaphang hamya khe Jisu raja chámo no khaphang hamya tui ye tongnai rao pho tong ou. Brao se yakgu le ron khe bahcha phi nai se Jisu bai. Abo ni kautma chung nuh ou. Are sing khe chung nuh ha kma, jokhon ni Jisu ni Khristo bosi saisama ha bung tuipai ha sing khe, abo Soitan no hakhor skok krima choh tuimo ni phiouh yag nai. Phiouh khe bung le kma khe nai ha sing khe bung se joto brouh no bung le thum nai se. Tai samo Jisu Khristo ha tuimo no khatung yag ya khe sutur ong ye bahchanai rao. Brao no bung bini soino khe ye bini ron ong ni panda wo bung baihthum nai se bung, abo Soitan. Abo dei khe se Gog Magog ron, last ni ron se abo khe. Abo ron onglai nai se. Abo Bible kautang chung pore khe chung nuh ou. Phruhsplangmo songkhol ni tang 7 chi tang 10. Abo bosi saisama pai khe, abo Soitan choh toing yagmo ni phiouh nai. Akhe ha bsuh suhbroi ni jati jati ni brouh no phil ni baihkhouh nai. Abo jati songnoi Gog bai Magog no ron ni baoh ye thumsing nai. Brao ni brouh gona khe sumundru borkung ni hachoi mko dei sei. Nai di ro chung ma mai. Abo bosi saisama pai khe Soitan no choh toimo ni phiouh nai hing ye, srahma no panda bung phiouh nai se. Phiouh khe bung ro kma nuh hala, bung bsuh suhbroi jati jati ni brouh no bung se baihthum nai se. Jisu Khristo bai khe ron onglai panda wo chih baihthum phi nai se. Nai di ro chung are khe uaingsouh na. Abo jati jati bung baithummo le skang chini yo Jisu Khristo ha tuimo no khatung ya wngnai rao se. Brao no se bung baithum nai se. Brao ni soino le bsa jora bang sing khe ro chung nuh ha, sumudru kodeng bang sa ou. Asuh jora gbang Jisu Khristo ha tui phuh wo khatung ya wngnai rao se bo. Khatung ya wngnai rao brao se hachim kodeng khe bang nai ga di. Brao se Jisu bai khe ro no panda wo brao bahcha phi nai se. Abo rao le brekhe nai sing khe chung Bible kau tang chung pore khe mai ou, tang chi yo chung pore na. Akhe brao ha manang wo ksaih ye Isor khasouhmo doli ktor wo tongnai bini brouh rao no tadul ha, himba Isor kchuha ni hor hoihkhlai ye brao no khamkleiripai hoih ha. Abo ni khe abo brao no philnaiha Diabol no hor bai hor masa suh ni brung wo khuisoing yag ha. Abo muima bai kauphi duari tong thing yo. Akhe brao aro wo sal bai hor bai jonom wo kosla mai tong nai. Nai ro chung kma mai ha la. Abo Soitan, abo Diabol, bung no phih yag khe, bung joto jati no baithum ye Jisu Khristo bai khe ron ni bahcha nai se. Abo ron le brekhe ma sing khe, Kchusoyang Isor kchuha ni thing yo hor hoihkhlai ye, abo Diabol joto abo brouh rao no mthoipai hoih nai se. Mthoipai hoih nai se. Khe mangthouh phi ya, abo Diabol no le kma khe ang sing khe, hor masa suh abo khe norok wo khuisoing nai se. Skang there sbo tong sa oro chung pore khe nuh ha, Antichrist bai abo kauphi duari, abo ni kautma no chung salai ha ne. Brao no se poila norok wo khuisoing nai rao. Brao tong thing yo se abo Diabol no pho khuisoing yag ha, are ye chung ro nuh ou ne. Yar mi chung sima le kma nai di, poila norok wo klanai rao le abo Antichrist bai kauphi duari se. Bo ni kautma klainai class wo pho chung salai ha. Abo brao klái tong thing yo se abo Diabol no pho phuh no, jonom jonom bo panda wo abo hor kundul norok wo khuisoing yag ha, are sa ou. Khe abo pai khe kma la sing khe, abo pai khe, Jisu ni bichar, singkason kphoih ni bichar. Abo no sai kau rao bai khe hingphi ou, the white throne judgment. Abo bichar jora se ong thanng nai ha. Bo abo bichar ong phuh ni somoi yo se kma ong ha sing khe, abo khe, purthimbi manang joto suh khathoi ya rao, thoi thanngnai rao, brao ni resurrection, brao bahchamo ni jora thanng nai ha phuh le. Brao abo bichar wo brao bahcha nai no panda wo. White throne judgment le khathoinai rao ni bichar khe mai ya. Khathoinai rao ni bichar khe mai ya. Khathoinai rao ni bichar khe ye, o, ang le norok wo mchang jamo slei hing ye sikhouh ri mai panda se abo white throne judgment le. Singkason kphoih bichar hing ou. Brao se bahcha nai ang phuh le joto thoi thanngnai rao. Purthimbi raisa pho nchi ye thaoh pho jora wo joto brouh thoi thanngnai rao, khathoi ya rao. Brao bahcha nai ang phuh le. Brao se abo bichar wo keha bai keha khe brao ma bahcha nai. Brao no abo bichar khe nai se. Abo bichar wo, rangma boi yo mung kroi ha sing khe hing ou. Aro chung pore khe mai ou ne, Khrusmamo songkhol ni tang 11 nchi yo tang 8 aro chung pore khe mai ou. Je brouh ni abo rangma boi yo mung kroi ha sing khe, brao le norok wo se, hor kundul se. Hor kundul se. Are chung mai, Bible kau tang chung pore legra na, khathoi ya rao bahchamo ni kautma, bro chung mai sing khe Daniel song 12 ni tang 4. Akhe purthima ni haduri yo klái ye, mutroi thanng tongnai rao, baohha le jonom thangmo rangma mai ye, baohha khebu lachi nuh ye jonom wo brom kroima khe ye bahcha nai. Baohha le, abo khe khathoi ya rao ni bahchamo ni kautma se. Baohha le kma bai bahcha nai sing khe, brom kroima khe ye bahcha nai hing ou. Lachi nuh ni panda se bahcha nai. Bo khe khathoi ya rao bahchamo ni kautma no som se. Akhe ma tohphi ya, Khupor Kaham Johon song 5 ni tang 38 nchi ye tang 39 aro pore pho chung mai ou. Pore na. Joto hakhao wo tongnai rao bini khorang no khna yag nai ni jo le souhphai ye se tong ha. Akhe samung kaham tangnai rao le kthang khe bahchaphi nai sei. Akhe hamya tangnai rao le bahcha khe bichar wo klái nai sei, hing yagmo no lih tang yag di. Nai di ro chung kma mai. Samung hamya rao le, tangnai rao le bahcha khe bichar wo klái nai sei, are hing ou. Bo khe sbo khathoi ya rao ni kautma no sa se. Nai di, abo arphuh somoi yo bo white throne judgment bichar ni somoi yo le abo khathoi ya rao bahcha nai no, samung hamya tangnai rao, Jisu Khristo no yachaoh lai ya rao, brao bahcha nai no. Abo singkason kphoih ni bichar wo brao bahcha nai se. Aro bahcha se brao no bichar khe nai, abo bichar le simple se, rangma boi yo mung kroi ha sing khe, bo le abo hor kundul no klái nai. Aro se brao no phnuh nai, brao khupor kaham rao no khnamo opportunity brao maimo rao no si ye, brao lachaoh lai yamo rao no, brao no si ye nai se ang phuh wo, abo bichar wo. O, ang le norok wo mchangmo no le hima hing nai se. Mami abo bichar le, singkason kphoih bichar se hing ou. Ekdom bichar gboima bichar se. Aro kunu hamyama bichar ya bo. Bichar gboima panda wo brao ma kose nai se. Ang le mchangzamo se norok wo klái nai. Ang le khupor kaham buai buai khna ha, arphuh ang yachaoh lai ya sei hing ma kose nai se. Keha pho ang le khupor kaham khnaimo panda wo ang le nung no khathoi mi ya sei hing mi nai kroi nai se ang pho. Brao no se phnuh nai se. Brao khupor kaham uaiksuh brao khna ha, arphuh brao yachaoh lai ya. Kha khunju bai khe tre kha alai ri hoih omo brao no sire nai se ang phuh wo. Khunju le ha ha bo mkhau ha sing ya ongmo rao no brao no sire nai se. Abo ma singhason phoih bichar hing ou. Aro se brao no bichar khe ye, joto suh abo khathoi ya rao le norok wo klái nai se, jonom jonom wo panda norok wo klái nai se. Abo no chung Bible kautang chung pore khe mai ou, Phnuh Slamo bsung sungkhol ni tang 14 manchi yo tang 15. Abo ni khe thoimo ma bai kthoi para rao no pho hor brung wo khuisoing yag ha, bo hor ni brung wo kláimo no uainima thoimo ong ha. Arphuh keha suh brouh ni mmung abo rangma boi yo mai yag ya ong khe, bung no le abo hor brung wo no khuisoing yag ha. Bung no le abo hor brung no khuisoing yag ha. Rangma boi yo mung mai ya sing khe, hor brung no khuisoing ha. Simple se, kláima se, rangma boi yo mung kroi ha sing khe, norok wo mchangmo song ha bung le. Khemo abo pai khe ma ong ha sing khe, Phnuh Slamo sungkhol phehha ni tang 8 chi tang 8 aro chung pore khe chung nuhphi ou, nougkha kta ha kta snammo ni kautma no chung mai ou. Kchusoyang Isor nougkha kta ha kta snam phi nai se. Khe abo thouhphi ya, abo pai khe Phnuh Slamo sungkhol phehha ni tang 9 chi yo tang 21 aro pore khe chung mai ou, kchuha wo Jerusalem kta snam yag nai se. Kchuha wo Jerusalem kta. Abo Jerusalem le brekhe sing khe rangzag niyal kroima bai khe snammo Jerusalem se. Rangzag niyal kroima bai khe ye snammo Jerusalem se. Abo tormo lamo le brekhe sing khe, mel 1500 la ou, abo khe being ksung baha se abo. Bodei khe se kchuha wo Jerusalem kta snam nai se. Joto tongsinai rao panda, joto khakchang khusi khe khaka ye tongnai rao panda wo. Akhe abo Jerusalem le, abo kchuha wo le, tre le doctrine juda juda hing ye kroi kha, denomination juda juda hing ye kroi kha aro le. Kuarenouh nouh pho juda juda hing ye kroi kha tre le. Jisu bsaoh se kuarenouh nouh ha. Chung Bible kautang chung pore khe chung mai ou. Phnuh Slamo sungkhol phehha ni, sungkhol phehnoi yo chung pore na. Abo doli yo ang khongha pho kuarenouh nuh ya. Tma hing khe, aro ni kuarenouh le joto ni phainaha Chubagra Isor akhe Bera Bsa se ong tong mi. Jero chung kma mai. Abo doli yo ang khongha pho kuarenouh nuh ya hing ou. Kuarenouh nuh ya. Himba bung nuhmo le kma hing sing khe, aro ni kuarenouh le joto ni phainaha Kchusoyang Isor akhe Bera Bsa se ong tong mi, are hing ou. Kchusoyang Isor se kuarenouh ha. Jisu Khristo se kuarenouh ha, aro tre le juda juda, denomination juda juda hing ye kroi kha. Jisu bsaoh se kuarenouh. Bodei khe chung khakchang khusi khe kchuha wo chung tonglai nai se. Khamang taoh phi ya tre chung kma mai sing khe, abo kuarenouh wo le, abo kchuha wo le sal tal hing pho kroi kha. Sal tal hing pho kroi kha. Bible kautang chung pore na. Phnuh Slamo sungkhol phehnoi ni tang 5. Akhe aro tre hor ongnai ya, brao tre le chati ong pho, sal ong pho nang ya, tma hing khe, Chubagra Isor se brao ni karanai ong nai, akhe brao jonom wo se raja dei khe ha tui ye tongnang nai. Dei ro chung kma mai. Aro wo tre hor ongnai ya, hing ou, hor ong ya tre le. Akhe chati pho nang ya, sal tal pho nang si ya tre le. Kchusoyang Isor se bini chumari bai khe kara khau ye tongnai se, sal tal nang si ya. Omoro se sal, omoro se khakchang khusi khe ma tongmo ni jora se. Kchuha wo. Bodei khe se Bible ni prophecy, Phnuh Slamo ni kautma rao chung nuhkhouh ou. Khakchang khusi khe kchuha wo houhkhoimo kroi, kangmo kroi tre le. Uana chinta kroi kha. Chung Bible kautang chung pore khe mai, uana chinta kroi kha tre le. Khakchang khusi khe Kchusoyang Isor bai pal ma tongnai se jonom baoh panda wo. Jonom baoh panda wo. Yar mi chung khathoinai rao chung siatma nai di. Chung khathoinai rao chung siatma le rapture baoh panda chung le uaingsouh ye chung naihihlai na. Ang nang no samchumo le, chung le rapture baoh panda chung naihihlai na. Chung khathoinai rao le waiha bai khe muphri ksa bai khe ye chung le rapture khe tinang nai se. Rapture khe tinang nai se. Abo ni pore se Soitan ha tuimo bo si ong nai. Yar mi nang no bo kauthai sa se ang pai ri nai ha. Chung khathoinai rao le rapture baoh panda chung zai chung onglai na. Chung zai onglai na. Phai di tini no bai khe the the ni Isor ni kautma salaimo. Gothe mai chamani tong khe Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang.